Sra Pictiúr, bua sa seo Tallaine. Pictiúr a haon. Sa chéad Pictiúr tá ceathair bhuachail ag stána ar fós déir. Tá seo Tallaine áitiúil á ógrú agus tá dúis bhealtach ann. €1,000. Déanann na buachaillí plé ar an seo. Tá simiceá uilig sa cheol agus meas an buachail amháin go mbeadh sé spéisiúil. Tar éis beagánán idirphlé, socraíonn na buachaillí páirt a ghlacha. Pictiúr a dó. Sa Pictiúr seo, léirítear na buachaillí ag cleachta. Cuireann siad grúpa ceol le chéile dar bannam an crú creiceáilte. Tá réimse maith uirlis ann, seaintear an idil, na drumaí agus an gitár. Tá ábhránaí ann chomh maith. Is ceoltóirí díograsa iad agus bíonn siad ag cleachta ach an lé. Ibrionn siad go dtí an díthleach ar feadh trí mhí, feabhra, márta agus a brán. Ina dhiaidh chéile a thógtar na caisleáin, mar a deir an seanachal. Pictiúr a trí. I Pictiúr a trí lá an chomórtais atá ann. Má thaíonn na buachaillí néarbhíseach ach tá siad ag tinú leis an deis ag geol a chasa os cóir slua. Éisteann an múntóir ceol leo agus tugann sé roinn cóirla dóibh. Téann na buachaillí i bhfeidhmear agus deir sé go bhfuil feabhas mór tagtha orthu. Tá slua daoine os cóir halla an phobail, agus tá an halla dubh le daoine hena féin. Tá gach duine i gcíorraigh na Tallaine a fheiceáil. Pictiúr a ceathair. I bheatach na súil sristar deire an teo. Is é an crú creiceáilte an grúpa déirigh, agus chuireann fearantí i láthair iad. Le bula bás glórmhar, chuireann an slua fáilte rompa. Tá síonn siad ag seinam, agus tá gach duine faoi dheasa acu. Tá na buachaillí ar fhos, agus is cinnte go bhfuil feith an cheol go smioránta. Pictiúr a 5. Tar éis brisa beag, fógraíonn fearantí na torthaí. Iontas na niontas tá an bua ag an crú creiceáilte. Déanann fearantí chomhdháirdas leo, agus brunann sé an seic orthu. Tá sé sa léir go bhfuil riméid ar na buachaillí. Tá siad ar bhain na muiche, agus ní féidir héine go bhfuil sé tuilte acu. Pictiúr a 6. Sa Pictiúr deireanach tá na buachaillí i siopa ceoil dar bannam an fonn maol. Tá siad ag smaoinemh ar uirlisí nua a chonach. Tá an táilleog go bhfuil sladmhar aige ar siúl, agus bíonn córád asacha leis an múchail atá ag obair. Chúla sé an deiscéal faoin seo Tallaine. Tar éis uirlisí nua a chonach, cuireann siad an chuid eile den airgid i gcúntas buinc. Buachaillí stuama iad gan dabht.